Gobernación Departamental La Paz markana akaxa mä convenio ukwa chimpunt'awayaraki 28 municipios markanakampi, ukhamata ch'amanchañataki deportes anat'äwinakaru. Servicio Departamental de Deportes La Paz markanxa convenio chimpunt'awayaraki 28 municipios markanakampi. Amtäwisti jist'art'asiñapataki escuelas de formación deportiva anat'añanaka. Ukhamaraki anat'aña yänakasa churasiwayarakiwa, chimpunt'äwisti Félix Patzi p'iqiparuwa rijint'asiwayaraki. Implementación de un convenio de formar escuelas de formación en diferentes disciplinas con diferentes municipios, creo que es un paso muy importante desde mi punto de vista. Uksa tuqitxa, wali k'uchiwa katuqt'asiwayapxaraki alcalde sirpirinakaxa, walja kasta anat'aña yänaka. Ukhamarusa jupanakaxa irptañasawa deportes nayraruxa, sasawa akhamata arst'aniwayaraki alcalde Achacachi irpirixa. A veces comunidadanakan utjawayi uka campeonatonaka, ukat janiw municipiokixa apsuñxa presupuestoxa alcanzkarakiti, ukat aksa gobernación tuqitxa, uka yanapt'äwxa mayt'ataraki. Ukampisa, gobierno central, ukhamaraki gobierno departamental tuqitpachawa ch'amancht'asiwayarakitapa deporte anat'äwi tuqiruxa. Jist'art'asa escuelas de fútbol, comunidades markanakanxa, wakicht'asipxañapataki, jach'a equipos anat'añanakaru sarantañatakixa wayn tawaqunakaxa, sasawa jallallt'awayi ch'amanchirinakaruxa, Yesid Luis Mamani, alcalde municipio Calamarca irpirixa. Jilata Evo, uksatuwa ch'amancht'äwi utji en apoyo al deporte y gobierno departamental, municipales, entonces, wali jallallt'añawa aka ch'amanchäwi.